investeerimisjutud . halloo , Pürs kuuleb . tere , head investeerimishuvilised . Te olete ennast sättinud Eesti kõige praktilisema investeerimispodcasti lainele ja kuulate investeerimisjuttude erisaadet . täna on 1. september ehk tarkusepäev ja sellega seoses ma olen kutsunud stuudiosse ühe targa mehe , kellega koos arutada Eesti majanduse hetkeolukorda . Tere hommikust , Swedbanki peaökonomist Tõnu Märtsina . tere . Kas sulle teeb ka tarkusepäev rõõmu ? Ikka kõik , mis on tark või kes on targad , on ikkagi hea emotsioon . Et miks ma küsin , et kui me hakkame rääkima Eesti majandusest ja kuidas meil läheb ja võib-olla tulevikus või ütleme siis saate teises pooles püüame võib-olla otsida ka lahendusi , et kuidas paremaks saaks minna , siis võib-olla selles sissejuhatuses natuke peitub ka vastus , et meil oleks rohkem tarku inimesi vaja . No vaatame , kuhu see jutt tüürib . Aga mina ei vaata neid , need makronumbrid , Tõnu , iga päev nii tihedalt nagu sina , et ma näen pealkirju , loen natuke sisu , aga ei analüüsi nii süstemaatiliselt nagu sina , aga mis mul on küll silma hakanud , siis kahjuks meie majandusel vist ei lähe täna väga hästi , noh ütleme võrreldes , ütleme juba meie siin lähiriikidega ja ütleme kaugemate riikidega , ma isegi ei oska peast öelda , et mitu kvartalit meie majandus järjest on nagu miinuses olnud , sul on need numbrid kindlasti olemas . jah , see on mõnes mõttes isegi üllatav , küll mitte üllatav nüüd enam , aga kui vaadata siin Eesti majanduspilti tahapoole , et meil on läinud võrreldes teiste riikidega niivõrd palju halvemini . Eesti majandus on languses juba 6 kvartalit järjest . see on meil siis 1,5 aastat juba . ehk siis eelmise aasta esimesest kvartalist läks majandus esimest korda kvartali võrdluses langusesse ja see langus on siiamaani kestnud . küll on näha , et see langus tasapisi taandub , aga vaatamata sellele on see langus ikkagi veel sügav , näiteks selle aasta esimesel poolel on Eesti majandus aastas võrdluses vähenenud 3,3% ja see on kindlasti kõige halvem tulemus siin Euroopa Liidus . kui me nüüd aega natuke tagasi kerime , no ikka on tore vanu ajalehte lugeda ja nii edasi , et kas sa mäletad , kuidas ütleme , teie võib-olla konkurendid ka prognoosisid , et kuidas Eesti majandusel nagu võiks minema hakata , kui võib-olla noh , ma ei tea , kui kaua peame tagasi minema ja kuidas siis tegelikult on läinud , et kas tegelik pilt on osutunud hullemaks või paremaks ? Kui vaadata siin lähiaastat tagasi , siis on kindlasti ootamatult halvem see pilt  ja muidugi ega siin seda pilti on halvemaks teinud erinevad majandusšokid , et kui me nüüd vaatame isegi mõni aasta tagasi , vahele tuli koroonakriis , sellele järgnes väga tugev taastumine , väga kiire taastumine , siis tuli Venemaa sõda Ukrainas , mis mõjutas väga tugevasti samuti majandust , tarneahelaid , energiahindasid , nii et selles mõttes on pilt teistsugune , kui me siin nägime mõni aeg tagasi ja isegi tegelikult kui võrrelda meie prognoose siin aasta algusega võrreldes , siis eelmine nädal tulime välja uue majandusprognoosi , kus me tegelikult tõmbasime selle aasta majanduskasvu ootusi päris korralikult allapoole . aga kui nüüd nii võib-olla mõelda või küsida , et mis on siis võib-olla kõige hullem asi just nagu välisnõudluse poole pealt , mis nagu meid negatiivselt mõjutab , et kas see on endiselt , ütleme , nõrk Põhjamaade seis , kas on kaudselt mõju ka võib-olla Saksamaalt , noh , Hiina meid nii palju ei mõjuta , aga noh , Hiina mõjutab Saksamaad ja kui Hiina läheb kehvemini , siis läheb Saksamaa kehvemini , noh siis võib-olla kaudselt ka Eesti läheb kehvemini , et kuhu poole me võib-olla vaatama peame , et miks meil see , miks ütleme , meie ettevõtetel on raskem oma kaupa välismaale müüa kui paar aastat tagasi ?
Võt, välisnõudluse koha pealt on statistika väga kummaline. Ühes küljest, kui me vaatame töötlevat tööstust, mis on teatavasti kõige suurem kaupu eksportiv majandusharu, siis puhtalt ainult töötleva tööstuse tootmismahud näitavad väga tugevat langust, mis on viimasel ajal üha sügavamaks läinud see langus. Samuti paneme sinna kõrvale ka töötleva tööstuse kasumid, mis on juba pikemat aega languses, paneme sinna kõrvale ekspordi, mis on languses ja samuti ka tööstussektori kindlustunde, mis siia maani tiksub allapoole, kui küsida tööstusettevõtete käest, mis on nende üks peamisi majandustegevust piiravaid tegureid, siis on tõusnud üha kõrgemale nõudluse probleem, just et ebapiisav nõudlus. Et see ebapiisav see ettevõtete osakaal, kelle jaoks ebapiisav nõudlus piirab äritegevust, on tõusnud praegu juba ligi 3/4, mis on umbes samasugune tase, nagu oli 20. aasta kõige sellisel kriitilisemal ajal. Samas jällegi, kui vaadata SKP arvestust, ehk siis see SKP arvestus on siis lisandväärtuste arvestus, kui palju ettevõtted või tegevusalad lisandväärtust suudavad toota, siis töötlev tööstus selle aasta esimesel teisel kvartalil ei olnud languses püsivindades isegi, mis on üllatav tegelikult. Ja selle taga on lisandväärtuse arvestus, mis siis tegelikult tähendab seda, et ettevõtetel on kulude ja toodangu vahekord on selles mõttes nagu parem, mis lubab sellist lisandväärtust tekitada. Nii et kui tõepoolest selline retoorika üsna palju Eesti majanduspildi kohta on see, et meil on, meie majandust mõjutab välisnõudlus, väga tugevasti töötlev tööstus, siis tegelikult kui vaadata selle aasta esimese poole SKP langust, siis pool sellest langusest tuleb energiatootmisest hoopis. Ja milles see on? Kas siis nõudlust ei ole energiaärele, et tööstusel ei ole lihtsalt nii palju tööd, et siis ei ole ka nõudlust energiaärele nii palju? See põhjus ulatub juba enne korona aega, kus tõusid CO2 koodi hinnad. See muutis meil siis põlevkivist elektri tootmise oluliselt kallimaks. Energia tootmine või elektri tootmine vähenes, siis tuli koronakriis, nõudlus elektri järgi vähenes. Sellele järgnes nüüd uus majandusaktiivsuse nõrgenemine, nii et need on siis peamised põhjused. Kas me müüme liiga palju oma kaupu riikidesse, kellel on endal ka majandusega probleeme? Et sellepärast on meil võibolla nagu keerusem täna. Ma mõtlen just Põhjamaad ja Saksamaa ja need on kõik suurema all. Ütleme, kui me praegust aega vaatame, siis võiks öelda tõesti kahjuks, kuigi tegelikult on need ju kõik väga tugevad. Jõukad riigid ja peamised kaubanduspartnerid meil tegelikult on praegu ikkagi Soome ja Rootsi. Tegelikult on Soome ja Läti ja nüüd kolmandale kohale on kukkunud Rootsi, sest varem oli Rootsi teisel kohal. Seal eesotsas on Saksamaa. Üsna kõrgel kohal tegelikult ka USA, kuigi USA's eksport ei ole meil laiapõhjaline, sest peamised kaubagrupid on seotud elektroonikaga, siis täpselt öeldes 5G seadmed. Mainisid Rootsit, et on kukkunud kolmandale kohale, põhjus on aimatav, et nende nõrk kinnisvara turg, Rootsi kroon pole kunagi nii nõrk olnud, kui nüüd käisin peaaegu ühe euroes sai peaaegu 12 Rootsi krooni. Viimane majanduskasvu number neil tuli natukene parem kui turg kartis, siis natuke läks Rootsi kroon nagu ülespoole.
kuivõrd sina igapäevaselt üldse Rootsi makronumbrid nagu vaatad ja kuivõrd me nagu muretsema peaks, noh, ma arvan, mitte ainult nagu tööstuse ja eksportijate seisukohast, aga üldse, et noh, paljud Rootsi, noh, palju on Rootsi panke siin Eestis ka esindatud, et kui läheb neil keeruliselt, siis on meil tavaliselt Baltikumis kapitali kättesaadusega, te hakkavad probleemid tekema, et kui palju me peaks muretsema Rootsi pärast? Lähiajal, no nüüd ma ei oska nüüd öelda, kas me peame muretsema otseselt, mm-hmm. aga lähiajal Rootsi majanduse väljavaade ei ole hea. Sel aastal tuleb Rootsi majandus languseks pealt 1% ja isegi järgmiseks aastaks prognoosime me Rootsi majandusele sellist kerget langust. See langus ei ole suur, see langus hakkab tasapisi küll taanduma järgmisel aastal, aga siiski aasta kokkuvõttes jääb langus püsima. Ja tõepoolest Rootsi majanduse probleemid on nagu mitmekülgsed. Üks teema on intressimäärade tõus. Rootsi majapidamiste võlgnevus teatavasti on väga kõrge. Samas püüavad rootslased oma finantsseisu korras hoida ja seda nad kompenseerivad väiksema tarbimisega. Kuna tarbimise osakaal majanduses on suur, siis see mõistagi mõjutab sisenõudlust ja kogu SKP-d ja samuti ka siis ehitusturgu ja kinnisvaraturgu. Teine teema on välisnõudlus. Kuigi Rootsi kroon on nõrgenenud, mis peaks olema eksportijatele hea, mis peaks olema eksportijatele hea, siis paraku on ikkagi see nõudluse nõrgenemise tugevus ikkagi suurem, negatiivne mõju suurem kui see positiivne efekt, mida Rootsi saab oma krooni tugevnemisest. Kuigi kui siin vaadata hiljutisi kvartaleid, siis eksportival sektoril on läinud finantsseisuga küll paremini, aga tegelikult kui siia kõrvale panna Rootsi eksporti nii sel kui ka järgmise aasta prognoosi, siis see tuleb väga nõrk. Ja teine teema muidugi on ka import, sellepärast, et nõrk Rootsi kroon ju tegelikult pidurdab importi, nii et sel aastal tegelikult Rootsi importi nõudlus kukub. No sa mainisid jah seda, et rootlastel pigem noh, ühelt poolt jah, eksporti nagu toetab see väga nõrk Rootsi kroon, aga sellega tekib palju probleeme ka ja kui ma olen nagu jälginud Rootsi keskpanga avaldusi, siis noh, nad ei ole väga rahul, et Rootsi kroon nii nõrk, kui nad tahaks natuke tugevamat Rootsi krooni, aga noh, nad ei saa tõsta võibolla intresse nii kiiresti, kui võibolla siin Euroopa keskpank ja ütleme ka USA keskpank on nagu tõstnud, kuna see paneks täiendava hoobi nende kinnisvarale, et noh, hästi nagu keeruline olukord, et... Jaa, Riksbank on keerulise olukorra ees, sellepärast, et praegu on juba keskpanga intressimäär 3,75 ja Riksbank tõenäoliselt tõstab ikkagi oma intressimäära veel, sellepärast, et inflatsioon on kõrge ikkagi Rootsis veel. Ja kuna keskpanga peamiseks eesmärgiks on inflatsiooni alla toomine, siis peab ta nõudlust veel rohkem vähendama. Ja teine teema muidugi on ka rahapoliitika karmistamise või intressimäärade tõstmise mõju vahetuskursile. Mm-hmm. Et enamikel keskpankadel ei ole küll vahetuskursi mõjutamine otsene eesmärk, aga see aitab mõne võrra ikkagi ka kapitali ka siis hoida või siis meelitada Rootsi krooni. Kui palju me ajas peame tagasi minema, et millal oli viimati nii keeruline võibolla Rootsi ja Eesti majanduses? Et kas see oli 2008 või kui kaugele me peame minema? No, Rootsi kroon oli ka 2008-2009 algus, oli 11,5, no, nüüd oli 12 lähedal.
No Eesti oli ka siis raskustes, et ma nüüd ei mäleta, mitu kvartalit me siis majandusega kukkusime, aga no, siis no, aktsiaturgude mõttes siis oli olust hullem, et täna ei ole aktsiaturgudele midagi eriti. Aga makronumbrite poolest oskad sa meenutada, et kui kaugele peab minema tagasi? No milles on muidugi praegu ikkagi vahe võrreldes siin 14 aasta taguse globaalse finantskriisiga, on see, et praegu on küll majandus langus olnud juba pikka aega, aga see langus Eestis on ikkagi suhteliselt, ikka, ütleme, võrreldes tollase ajaga oluliselt tagasi. No me ei näe sellist tööpuudust, meie kaubanduskeskuste juures endised autoparklad on täis, on ju, et mida ja siis teine ei olnud. Teema on nominaalne kasv, et näiteks kui teises kvartalis oli majanduslangus miinus 2,9, siis samal ajal majandus jookse vindades kasvas 5,1%, see on küll jookse vindades kasv on küll kiiresti allapoole tulnud, eelmisel aastal oli jookse vindades kasv 15,5%. Ehk siis tegelikult rahalises mõttes meil majandus suurenes 15,5%. Sellel aastal... Inflatsioon mõjutab nii palju, et ja inflatsioon mõju oli seotud kiire inflatsiooniga. Et ja see omakorda jah. Tegelikult tähendab ka seda, et kui me vaatame ettevõtete kasumite kasvu 2021 kuskil teisest poolest kuni 2022 aasta alguseni, siis kasumid kasvasid samuti ettevõtetel erakordselt kiiresti. Nüüd on kasumite kasv järsult alla läinud. Kui kasumid kasvavad, siis see tegelikult aitab üleval hoida ka tööturgu ja samal ajal muidugi maksta töötajatele kõrgeid palkasid, sest kui me praegu paneme siia majanduslanguse konteksti palgakasvu ja tööturu, siis palgakasv on ju jätkuvalt väga tugev. Ja nüüd teises kvartalis me nägime küll töötuse määra tõusu 6,7%, aga tegelikult on see ikkagi, see töötuse määr on ikkagi ju veel mõõdukas. Tööhõive kasvab väga tugevalt, kuigi nüüd jah, me oleme näinud, et teine kvartal vastu esimest see tööhõive kasv pidurdus, aga eelmise aastaga võrreldes on tööhõive kasvanud üle 3%. Mm-hmm. Kui palju see kiire palga kasv Eesti ettevõtjatele nagu haiget teeb, et noh, eks need sektorid on nagu erinevad ja kui palju see on nagu ruumi, et järjest enam räägitakse ju ka riigitasandil, et noh, ütleme, riigitöötajate palku noh, kas ei saa üldse tõsta või saab nagu vähem tõsta, me oleme ikkagi säästurežiimil. See on tegevusalade lõikes, see pilt on väga erinev, aga kui me paneme kokku ettevõtete sektori, mitte finantsettevõtete sektori, siis on seda näha küll, et siin kui me nägime mõni aeg tagasi, et ettevõtete kasumlikkus, ehk siis kasumite osakaal käibes, tõusis, siis nüüd on tööjukulude osaga lihtsalt käibes niivõrd palju suuremaks läinud, et see kasumlikkuse tõus on pidurdunud. Et enam sellist tõusu ei ole ja see muidugi omakorda tähendab ka seda, et see paneb, seab ka piirid tööturule ja palgamaksmisele. Noh, meie kuulajad, inimesed töötavad kindlasti väga erinevates ettevõtetes ja sektorites ja kindlasti huviga kuulevad, et mis on siis ütleme täna Eestis need sektorid, kellel läheb paremini, kellel läheb halvemini, millistes sektorites on loota võibolla järgmisel aastal palgatõusu ja millistes mitte? No kuigi ma siin ütlesin seda, et vaatamata siin selline üldisele retoorikale töötleva tööstuse kohta, et töötleva tööstusel SKP arvestuses või siis lisandväärtuses see pilt nii halb ei ole, siis tegelikult ikkagi kui vaadata välisnõudluse pilti siin lähiajal, mis ei näita kiiret taastumist,
siis töötlev tööstus on, on jätkuvalt surve all. Kindlasti siin lähiajal ehitussektor, transportisektor. Nüüd kui jällegi vaadata teist poolt, kus läheb paremini, siiamaani on läinud paremini, on läinud paremini nendel tegevusaladel, mis on, mis taastusid koronakriisist. Mm-hmm. Reisimine ka siis või? Seal hulgas ka reisimine. Mm-hmm. Koronakriisist. Nüüd see taastumine, ma arvan, hakkab hoogu maha võtma, aga samas tuleks arvestada seda, et kuigi me praegu näeme, et tarbimine, eratarbimise langus on süvenenud, eratarbimine on languses juba 3 kvartalit järjest, siis reaalpalk on hakanud tasapisi kasvama. Nüüd see, kui reaalpalk kasvama hakkab, see ei tähenda tingimata seda, et me näeme, et me hakkame kohe nägema tarbimise suurenemist, sellepärast, et tarbijate kindlustunne on jätkuvalt nõrk. Tarbijate kindlustunne hakkas paranema tegelikult eelmise aasta sügisel, selle aasta alguseni ja nüüd on see uuesti see kõver, ehk siis see kindlustunde kõver suuna allapoole võtnud ja selle taga on, kui vaadata detaile selles kindlustundes, siis see peamine mõju tuleb sellest, et kindlustunne, majapidamiste kindlustunne oma finantsseisukohta eesoleva aasta jooksul on uuesti halvenenud. Ja see tegelikult näitab seda, et ega niisugust praegu ei paista, et võiks tulla selline kindlustunne tarbimise jaoks nii pea. Kuigi, kui reaalpalk kasvama hakkab, üha rohkem olukord paraneb, siis mingil määral hakkavad tarbijad ka seda tundma. Rääksime alguses siin välisnõudlusest, et Eesti ettevõtjatel, paljudel eksportivatel firmadel on mure, et see nõrgemaks läinud päris palju. Ja Eesti majanduskasv on miinuses järjest olnud siin 1,5 aastat. Aga me läheme natuke lõuna poole, läheme Leetu. Minu teada neil on majandus plussis. Et kuidas nendel välisnõudlus on? Kas nad müüvad siis, ma ei tea, Poola poole või kuhugi mujal? Et miks neil paremini läheb kui Eestil? Leedus oli erakordselt tugev teise kvartali kasv. Aga samas jällegi, kui me võrdleme näiteks Lätit ja Leedut, siis selle aasta Lätis me prognoosime kerget kasvu, aga Leedus ikkagi kerget langust. Et kui näiteks meie prognoos Eestis on -2 ja Leedus on -0,3, siis tegelikult ikkagi... Ei lähe ka neil väga hästi. Siis ei lähe ka neil hästi, jah. Mm-hmm. Kas on Euroopas üldse riike, kellel läheb nagu paremini, et mälu järgi kohe ei tulegi meeldi, isegi juba Hispaaniale üllatavalt tea, neil oli inflatsioon madal, päike paistab ikka, turistid lähevad võibolla kohale. Hispaania oli jah selline riik, kus läheb paremini, aga ega siin niisugust... Need riigid, mida meie põhjalikumalt vaatame, ei ole, et näiteks kui me võtame euroala tervikuna... Iirimaa läks vist vahepeal päris hästi. Iirimaa on väga eraldik ja sellepärast, et Iirimaa saab ikkagi oma väga palju oma majanduskasvust nende väliskompanide keskusena. Välisettevõtete haldamise kaudu. Mm-hmm. Et kui näiteks siin euroala keskmisena me prognoosime selleks aastaks vaid pealt 0%, kuski 0,5%, siis Hispaaniale üle 2% kasvisegi. Nii et ega siin jah, selline euroala keskmine pilt on üsna nõrk. Ütleme, siiamaani euroala majandus on üsna hästi vastu pidanud, aga miks me arvame, et see olukord halveneb, on sellepärast, et kui me paneme kõrvale ostujuhtide indeksid, siis ostujuhtide indeks, ehk see on siis ettevõtete küsitlused, juhtide küsitlused, siis sealt on näha, et kui töötleva tööstuse pilt on siin jätkuvalt juba pikemat aega halb,
siis nüüd on uuesti halvemuse poole pööranud ka nii olukorra kui ka ettevaad, ütleme hinnang olukorra kohta kui ka ettevaade teenuste sektoris. No kui me üldse makromajandust nagu vaatame ja ka finantsturge, et mis sõna on käinud eelmisel aastal võibolla kõige rohkem meediast läbi, siis ma arvan, top kolmes on kindlasti sõna inflatsioon. Et noh, kogu aeg räägitakse sellest, meil endal Eestis oli ka vist isegi 25% lähedal see tipse inflatsioon. Viimane number vist oli 4,3, et minu jaoks oli see päris nagu positiivne üllatus, kas me oleme kiiresti saanud nagu oma hinnad siis nagu alla poole. No inflatsioon on ikka, kasv on ikka, aga ütleme siis hinnad kasvavad aegasemalt kui varem. Ja see 4,3% on selline petlik inflatsiooni number. Uh-huh. Inflatsioon on väga kiiresti alla tulnud. Eelmise aasta augustis oligi meil inflatsiooni, ehk siis hinnakasvu tippe 25% ja sellel 4,3% kasvus on tegelikult väga tugev baaseffekt. Ehk siis me võrdleme praegu hindu eelmise aasta... Tippajaga siis põhimõtteliselt. Jah, kõige kõrgema tasemega üldse. Sellepärast, et kui sinna kõrval panna võrdlus kuuga võrreldes, siis ega kuuga võrreldes hinnad kasvavad endiselt edasi ja kui me nüüd püüaksime prognoosida, et milline hinnakasv võiks olla aasta lõpus, kas nüüd kui nii kiiresti hinnad on alla läinud, kas me jõuame aasta lõpuks siis juba deflatsiooni, siis... No hinna on deflatsioonis. Siis nii see... Vähemalt praeguse prognoosi järgi ei paista olevat, et mingil ajal hakkab baaseffekti mõju väiksemaks jääma, isegi kui me siin prognoosime, et hinna kasv jääb kuises võrdluses väga väikeseks ja võibolla mõnes kuus ka langeb, siis selle aasta lõpul me võime ikkagi näha seal 5% lähedast. Inflatsiooni, et aasta kokkuvõttes tuleb meil ikkagi seal veidi alla 10% hinnakasv. Järgmiseks aastaks, kui me nüüd võtaksime välja planeeritud maksutõusude, siis oleks hinnakasv madalam. Ja et praegune meie prognoos on järgmiseks aastaks 4,3 ilma maksutõusud, et oleks No kas päris 2% punkti, aga kuskil sinna kanti aeglasem olnud? Sest noh, miks ma küsisin inflatsioon, keskpankade pikaajaline inflatsiooni eesmärk on nii Ameerikas kui Euroopas ju ikkagi 2 on. Ja kui tõid hästi välja selle baaseffekti ja noh, isegi tänu sellele on meil nagu 5, aga mis sa Tõnuga arvad, et kui me nüüd aasta pärast kokku saame, et mis see inflatsioon Eestis võiks olla aasta pärast ja võibolla Euroopas keskmisena, no me ei jõua ju siis sinna 2% juurde nii ruttu. Ja nagu ma ütlesin, meil tuleb aasta keskmisena üle 4% ja tegelikult ka aasta pärast ma ei usu, et meil inflatsioon on seal 2% lähedal ja noh, tegelikult ega riigiti optimaalne või riigi jaoks selline optimaalne inflatsioon on ka ju erinev tegelikult. No saaks tulla 2% lähedale, kui tulekski suur majanduslangus või kriis, no siis tõmmab hinnad alla. No üldiselt on ikkagi niimoodi, et kui tuleks tugevam majanduskriis koos majanduslanguse, tööturu olulise halvenemisega, siis see võib tõmmata ka hinnad langusesse. Et kui me siin praegu paneksime kõrvale euroala inflatsiooni, siis euroala inflatsioon tegelikult või olla mõistlikum on hoopis vaadata seda inflatsiooni osa, mis, kust on energiahinnad ja toiduainete hinnad välja jäänud. Ehk siis alusinflatsiooni ja see tegelikult ei ole muutunud. See on 5,3, ta ei ole oluliselt alla läinud, kui ses võrdluses oli kasv siin augustis 0,6%, mis tegelikult ikkagi näitab seda, et kui me nüüd mõtleme, et kas
Euroopa Keskpank võib septembris intressimäärasid veel tõsta, siis meie hinnangul võib küll. Et kuigi praegu on selline turgude ootused sisuliselt pooleks, kus pooled arvavad, et viimane tõstmine oli juulis, pooled arvavad, et tõstmine jätkub, siis meie arvates on see selline piiripealne võimalus, aga pigem ma arvan, et Euroopa Keskpank püüab olla intressimäärade tõstmisel või rahapoliitika karmistamisel rohkem selline agressiivsem, kui jätta intressimäärad tõstmata. Samas jällegi teab ka Euroopa Keskpank ise, et rahapoliitika karmistamise mõju alles hakkab tegelikult. No kui nad täna tõstavad, siis aastavahetusel hakkab mõjuma võib-olla rohkem. Tegelikult ega seda, kuna täpselt see majandusele mõju hakkab avaldama, seda on väga raske öelda, sellepärast, et ta hakkab mõju avaldama majandusele väga erinevates kohtades, erineval ajal. Et kiiresti hakkab ta mõjutama kohe finantssektori käitumist, läbi selle laenuvõtjaid, kinnisvaraturgu ja siis ta hakkab mõjutama investeeringuid ja jõuab reaalmajandusse ja siis jõuab ta järgmisena siis alles tööturule. Ja kui tööturule jõuab, siis hakkab see mõjutama nõudlust, eratarbemist, nii et see mõju on selline järgjärguline ja ebaühtlane. Jah, mainisid septembrit, et noh, kui ma ka vaatan siin, mida siis nagu turuootused on, siis noh, sisuliselt on ikkagi praktiliselt, noh, ütleme 90% sisse hinnatud, et Euroopa Keskpank teeb selle 0,25% ära, septembris ja võibolla siis tuleb mingi viite aeg, noh, ootavad natukene, vaatavad. Ja teine pool, et eks nad võibolla natuke poole silmaga jälgivad, mida Ameerika ka teeb, et Ameerika osas pigem arvatakse, et septembris on vaikus, kuna ütleme siin viimased paar päeva need makronumbrid on vaikselt ikkagi nõrgemaks hakanud minema ja noh, Hiinal ei lähe ka kõige paremini ja kõik see võibolla teeb natuke hellaks siin Ameerika Keskpanga ja nende toon võibolla natukene leebemaks läinud, aga USA osas noh, arvamused lähevad ka umbes lahku, et pooled arvavad, et järgmine tõstmine tuleb novembris, pooled arvavad, et äkki enam ei tulegi. Noh, ega me seda nagu lõplikult nagu ei tea. Noh, täna hommikul vaatsin, noh, ütleme inimestele, Eesti inimestele neid huvitab võib-olla rohkem, kui nad jälgivad seda kuuega Euribori, et kuna nende laenukohustused on sellega nagu otseselt seotud ja noh, see on natuke alla 4,98 seal on, et kas me oskame midagi prognoosida, et kuhu see tipp võiks nagu minna, et viieni vist me õnneks välja ei lähe? No kui ma vaatsin täna kuuega Euribori, siis kuuega Euribor on praeguseks tõusnud sisult 4% ja eks nüüd see viimane inflatsiooni number ka ikkagi mõjutab seda kuuega Euribori käitumist, et kuna on näha, et inflatsioon ei ole veel ikkagi piisavalt kiiresti euroalal alla tulnud, see tähendab seda, et võimalus intressimäärade tõusmiseks on ikkagi olemas. Et praegu futuurid näitavad seda, et intressimäärad Euribor tõuseb kuskil aasta lõpuni, peaks jõudma kuskile pealt 4% ja siis hakkama tasapisi allapoole tulema. Ja selle allapoole tulemise põhjus saaks olla see, kui Euroopa Keskpank peatab oma intressimäärade tõstmise ja veelgi enam, kui ta hakkab kommunikeerima seda ka, sellepärast, et sinnamaani, kui Euroopa Keskpank ei ole oma kommunikatsioonis piisavalt selge, mida nad intressimääradega teha kavatsevad, see ka sinnamaanise ka Euribori väga ei mõjuta. Just, aga no, see on nendel võibolla ka eesmärk, et mitte väga kindlad avaldusi teha, sest noh, eks nad tahavad ka ju näha, millise viite ajaga, millised mõjud on. Just nimelt, ja eks tegelikult
Euroopa Keskpanka üks selline mõte on ka lasta turgudel endal intressimäärasid liigutada, mõjutada. Ja sellepärast, et piisab sellest, kui Euroopa Keskpank ütleb, et nad on oma otsustes sõltuvad, et nad sõltuvad oma otsustes avaldatavatest andmetest või siis ingliskeelest, et nad on data dependent, siis see tegelikult ikkagi jätab üles sellise ebamäärasuse. Turud hakkavad ise jälgima, kuidas majandusnäitajad liiguvad ja selle põhjal ka need intressimäärad kujunevad, sest tegelikult kui ikkagi praegu vaadata euroala majandust, kus inflatsioon on küll allapoole tulnud, aga mitte piisava kiirusega, majandus on siia maani veel enam vähem normaalses seisus, tööturg on tugev, euroala nüüd viimane töötuse määr juulikuus 6,4% ja võrreldes siin varasemaga on see isegi tasapisi allapoole liikunud. Kui me nüüd siia võibolla viimase blokki alustuseks püüaksime natukene rääkida sellest, et mis meil saama võiks hakata, et kuna saade keskendub, et peamiselt sellel, et kuidas Eesti majandusel läheb, jõudsime järjeldusele, et on olnud paremad aegu. Ja kui me nüüd mõtleme, et noh, mis võimalused meil nagu on, et noh, sisuliselt me teame, et meie valitsus tahab riigieelarve kiiresti nagu tasakaalu jälle saada. Päris palju, noh, valitsus ei saa enam nii palju majandust toetada, püsikulud on niigi kõrged, on ju. Ja teisipidi on, nagu ma mainisin, et välisnõudus on nõrk, et eriti just nendes riikides, kuhu meie oleme müünud kaupu. Et mida me siis nagu üldse teha saaksime, et me natukene paremini hakkaks minema? No, Eesti on kahjuks, ühes küljest kahjuks väike, sellepärast, et me sõltume ühes küljest ju välisturust ja teisest küljest me sõltume mitte nüüd välisnõudusest, mitte ainult, vaid ka importist väga palju. Nii et sinna ei ole meil kahjuks midagi teha ju praegu. Me ei saa öelda ettevõtetele, et suunake oma tooted nendesse riikidesse, kus praegu paremini läheb. Ja me ei saa ka intressimääraga mängida, mida Rootsi vaandusel saab, on ju, et me sõltume jälle Euroopast. Ja isegi kui me saaksime praegu intressimäärasid mõjutada, ega see ei ole ka selline hõbekuul, mis Eesti majandus kasvama paneb. Nii et turumajandus paraku selline on, kus meil tuleb läbi teha raskemad ajad. Nüüd noh, võibolla tekib küsim, kas riik peaks kujundama majanduspoliitikat või kas riik peaks osasid ettevõtteid toetama. Et no pigem mitte, aga mida ma silmas pean, et ta peaks kujundama nagu selle keskkonna, et oleks võimalikud investori, ütleme, ettevõtja sõbralik, et ütleme, et ta oleks konkurenti võimeline meie lähiriikidega on. Et mida ma nagu silmas pean, et noh, Saksamaa, mida siin teinud on, noh, Saksamaal ei lähe ka nagu üldse väga hästi. Nüüd järgmise 4 aastaga tahavad 32 miljardit võimalikult tulumaksu vähem võtta ettevõtjatele, et majandus nagu käima tõmmata. Noh, me tahame võimalikult kiiresti oma nüüd eelarvet nagu tasakaalu saada, mis nagu ideena on nagu õige. Küsimus minu mõelest, et kas nagu ajastus on õige, et noh, kumb siis nagu paremini teeb, et võibolla Saksamaa ajab oma eelarvele natukene nagu kaugemas tulevikus tasakaalu, aga siis tema nagu ettevõtjad saavutavad tugema konkurentsi võime ja ma ei tea, ühel hetkel, ma ei tea, meil on siin Lidl tulnud, ühel hetkel on mingid Saksa ettevõtted veel on ju ja Eesti ettevõtted lihtsalt tõrjutakse välja. No kui me praegu vaatame neid maksu ettepanekuid, siis need maksu tõstmised jäävad järgmisse ja ülejärgmise aastasse, kus me tegelikult praegu prognoosime juba sellist aeglast taastumist. Nii et selle koha pealt on see ajaline nihe ikkagi olemas, aga muidugi see suurendab ikkagi ebakindlust. Et kui valitsus kujundab mingisugust majanduspoliitikat või ettevõtete jaoks kas soodsamat maksukeskkonda, siis ega seda kerge teha ei ole, et saada täppise, ajaliselt täppise nüüd
sellega, kuna on majanduslangus või kuna majandus uuesti taastuma hakkab. Et selle koha pealt on see üsna keeruline, sest ega maksude muutmine ei tule kiiresti. Mm-hmm. Nüüd teine teema on nüüd võibolla ka see, et kui täpselt üldse rahandusministeerium oma eelarvet prognoosib, et hästi, et me võime nüüd öelda seda, et siiamaani on kiire hinnakasv aidanud ka maksude laekumisele kaasa. See on see sama teema, et meil tuli miljard rohkem, kui me kartsime või? No, ma ei nüüd ei oska nüüd öelda, et päris suur number. Kummast me siis nüüd räägime, kas sellest, et hinnakasv aitas maksude laekumisele kaasa või oli lihtsalt prognoos vale? No mõlemad võib olla natuke. Nii üks kui teine, jah. Aga kui jääb vaadata ettepoole, nõudlus jääb nõrgaks, majanduskas püsivindades jääb nõrgaks, hinnakas vaeglustub, siis tegelikult ega see pidurtab ka maksude laekumist. Aga no, ikkagi tegelikult, kui vaadata rahandusministeeriumi siin eesolevate aastate eelarve prognoosi, siis see on ikkagi väga muret tekitav ja tekitab samal ajal ka tekitab ka küsimusi, kui täpne see võib olla. Mm-hmm. Ja viimane küsimus võib olla, et mis on siin finansturgudel, ütleme viimase kuu kahe hästi kuum teema ainult igasugune tehisintellekt ja sellega seotud nagu asjad on, et kõõd sa usud, et ühel hetkel me võivad Eestis ka olla nagu meie ja ettevõtete kasumlikkuse kasvueeduseks see, et meil tulebki selline uuem tehnoloogia, mis hakkab siis nagu inimestel töökohti ära võtma, aga teisipidi võibolla siis teeb majandust efektiivsemaks ja ma ei tea, kas me tuleb siis kunagi, kui eesi intellekt on, tulebki riigipalk või? Et kuidas need inimesi üleval pidada? Igasuguste suurte muutustega, kui vaadata siin ajas tagasi, on tekinud suured hirmud. Igasugust innovatsioonid. Erinevad, kas siis see, kuidas muutub majandusstruktuur, kuidas see mõjutab tööturgu, kuidas see mõjutab üldse ühiskonda tervikuna. Kõigepealt me peaks seda arvestama, et ühiskonda ja majandust juhivad inimesed ise, mitte teisi intellekti ei juhi seda. Inimene juhib robotit, mitte robot ei juhi inimest. Siiamaani küll veel. Nii et, ja teisest küljest ei tule see teisi intellekt siia ka hoobilt homme tervikuna mm-hmm. suure massiga peale niivõldes. Vaid see tuleb järgult ja see, ma arvan, annab ka kohanemise aega. Seda ma nüüd hästi ei tahaks uskuda, et teis intellekt tekitab olukorra, kus meil ühel hetkel ei ole paljudel inimestel enam tööd, vaid pigem tekivad... Töö iseloom muutub. Vaid muutub töö iseloom, tekivad uued töökohad ja selline mõju peaks tal olema. Viimane küsimus, aga võibolla püüaks prognoosida ka, et kas aasta 2024 on Eesti majandusel parem, kui nüüd see mööduv aasta, noh, meil 2/3 läbi, 1/3 veel minna, et kas on lootust, et päike natukene pilve tagat ikka piilub ka? Meie prognoosi järgi küll, jah. Et sellel aastal, majandusele languses eelmisel aastal on languses ka sellel aastal, aga järgmisel aastal peaks ikkagi majandus olema sellises kergemas kasvus. Et kui nüüd siia kõrvale panna sellised kaks olulist majanduse mõjutajat. Üks on kõrge inflatsioon, varasem kõrge inflatsioon ja nüüd tõusnud intressi määrad, siis praegustel intressimääradel või praegu prognoositavatel intressimääradel hakkab olema väiksem negatiivne mõju majandusele, kui oli sellel ülikõrgel inflatsioonil. Kuna inflatsioon taandub, ja siis see tegelikult tähendab ka seda, et üldiselt peaks nagu see neto mõju ikkagi majandusele tulema parem.
probleemiks on küll jah välisnõudlus, et me võime küll praegu prognoosida, et välisnõudlus tõenäoliselt hakkab tasapisi siin paranema, aga seal võib tulla ka, sealt võib tulla ka üllatusi, sellepärast, et mis siin salata, Hiina on küll meist väga kaugel, meil on ekspordi osakaal Hiinaga väga väike, aga läbi teiste kaubanduspartnerite saame me ka löögi siis, kui Hiina majandusel peaks minema oodatust halvemini, sest no, praegu on suured riskid Hiina majandusel. No ja see lennuliin on põhimõtteliselt Hiina, Saksama, Rootsi ja Eesti. Sellise kaudse mõjuga nagu tuleb. Igal juhul mina tänan siin Tõnu, sinuga on alati huvitav, oli ka täna väga huvitav, ma olen täiesti kindel, et kuulajatele oli ka huvitav ja kindlasti Tõnu me kutsume siin tulevikus ka siia, aitäh! Aitäh kutsumast! Kuulmiseni! Hallo! Juhu! Kuule siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tutu tingimustega ja peanõu. Esitletud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool, aga mis see emitentide on? Ei teagi niimoodi kohe praegu enne. Ma ei tea. No juhu, ära nüüd. Ära toru. Näe juhu. Tchau. Tchau.